Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theina na paloupui tuang e. Luk kabamv 12, karian 35 khou rui 38. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Nangniw sialang langna meic bungc nchaulouna bam o. Nowsuan ngai khou tat kanmei kaniw kaipouc tei guang datna kaikham nchau pwkhou laanc rap khang nkhwan bammei nunc tei kumna nkhwan bam o. Kaniw nkhwan bam khou kakaipouc guang ariumei bangc nunc tei sangaymei nunc e. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, kamei rui kaniw ta tuzang khang tidungc keylouna, kamei rui singat ganna kaniw siamruai swlou puni. Kaipouc tei zipchung khou puni, khwanzing khou puni, kamei guang pwkhou nkhwan bammei bangc nunc tei sangaymei e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Singat giatna, meic bungc nchauna, kakaipouc ta nkhwan bammei tei kumna nkhwan bam o. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei sai kaina guay thiu, Jisu Khrista ruina singat giatna nang tuang meic bungc nchauna nkhwan bam o twna saloumei tei, asei hei aniu maansei kaguayna ta chamdanv bam khang kabai pui tuang e. Mi meic kin ti hei meic nchau tho twna sa di thei thay puni, tiki singat giat ro twna sa di thei kaniw thay mak bam kani nuh e. Rainung hei maansei nunc ruina, Israelmei nunc ruina, lungpen kamei thei baihmei tuang phey suai suai mak ge, piu mak ge, tiki kaniw ruina phey chuan kummei suai lana, piu lana, kaniw tat pat tat gu gay khang, kalum gay khang, khatni kaniw ruina bungkam kamna, singat giatna kaniw ruina tat gay nuhmei tuang thiak, kalum gay nuhmei tuang thiak khou sinsw bam khwan e. Rih swmei ganv khou, khatni palupmei ganv khou, taanv taanmei ganv khou, tat pat tat gutmei ganv khou kaniw ruina mei tuang phey tei, than ta thuammei tuang phey tei kaniw guay ruina sinsw bam khwan e. Tiki taw ganv thu lungpen tipmei akhatni baihbaihmei tuang suaimei ganv timei thu singat giat ro twna samei kaba hei gan ta mak bam kani nuh e. Lungpen khou ni phey suai suaimei ganv khou bungkam kamhmei tei, sabi kanv khou mei tei belt piti kamhmei ganv ta aniu sabi kanv khou mei tei katina thu thay bam kani nuh e, singat giatna samei hei. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mei tuang lat hei sabi kanv khou chamdanv bam o twna samei ganv khou hei, kamei ruina Matthew tuang gaychamv khou liuchang gaanv ruh tuang latgiam tei aniu ta tiningtowlou e. Kaniw guay ruina chamdanv bammei gaanv panguh, khatni chamdanv mak makmei, thau naimei thau makmei, akhatni ningtingmei khatni mpangmei tuang liuchang pary tei aniu rui chulou kan the. Heina ram makmei, kamei ruina aniu khou saloumei hei, kakaipouc guang nimei tei kaganv ganv khatni san thay mak ge. Zipchung khou guang puni, khwanzing guang puni, kalaan guang puni aniu thay mak ge. Heikum bi zaeng khou ruina kamei guang nang pwkhou aniu chamdanv makna bammei thei aniu khang ramsi pat puni. Heikum bi zaeng khou rui kaganv kathuicna khou chamdanv bam khang aniu ta kawpui tuang the. Kakaipouc guang nimei tei kabangc zip bam khwan ni, rak bam khwan ni, kummei thei thay mak dakna guang puni. Heikum bi zaeng khou rui kaganv kathuicna sialang langna nkhwan bam o, sialang langna rakna nkhwan bam o, sa tuang e. Heikum bi zaeng khou ruina kakaipouc tei guang bi kanv khou hei kamei ruina naptu cha zang cham lana kamei ruina siamruai swlou puni. Khamhmei tei tu ganv khou Kaipouc Jisu Khrista na khum key lana kaziap nunc tuang pheybaanv, kamei ruina kapheybaanv lana kaziap nunc tuang pheybaanv dui khulou kanmei tei, kaniw phay khulou kanmei tei ningtow makna cho, kamei rui samei lat tei. Kamei ruina salou e, Meic Nac Mpouh guangmei hei kasiamruai swlou diu khang, meic nunc rui kasiamruai swlou diu khang guang tu ramhmei tiki, kamei ruina siamruai swlouna kapanty hei maansei mpeyna ta thuak palou khang kamei guang tuang e sa e. Kummei zaeng khou rui Kaipouc Jisu Khrista rui aniu khou, nangniw tuang sialang langna meic bungc nchauna nkhwan bam o twmei hei Jisu Khrista hei guang puni the. Jisu Khrista hei guang puni. Heikum bi zaeng khou rui aniu kakum kaganv thay mak ge, khwan bam o. aniu khwan bam mak ge thei, aniu tuang maibungc duilup khou ruina nchaulou kanmei tuang maibungc tei hei timit nimei mpeyna nai e. Timit nimei khou tu thow cho, puan hei tak mana liu bam e. Guangc David ta sa machamna sa khou, mi thei Samson ta sa machamna sa khou, kummei ganv kaniw khang hei Ravguangc ruina gay tuang tiilou e. Kum khwan sini, liu tanmei puan tei guang bakan khou, Ravguangc ta zauc bammei tuang mik tei zauc tana baih thangc zaucna kaniw tuang ramlum tei suan kei kan e. Peter ruina samudra khou tat patmei ganv khou hei, dui ru khou tat patmei ganv, Jisu ta zauc bammei ganv, Jisu ta zauc bammei san thu, kamei hei tat tan tana, tat suina tat ri ke zauc thau bi ganv khou, puan ta zauc bi ganv khou kamei hei kalim kei kan e. Mi guay, aniu panty khou hei kum e. Judas ta Jisu Khrista rui kaziap khang 12 pang khou kadahlou diki, sandui sinpa ta kamei ruina lung gut ta kang kumna, khatni kapanty maan ta kang kumna, aniu panty khou ni aniu tei hei Khristian twna tikaulouna duiluplou diki, aniu zay biangmei khou tat kan e. Simei ganv makmei puan liu guang e. Chamdanv bammei maibungc tei hei liumei khang liu guang e. Aniu rana kakhan zauc khou, atuang maibungc tei hei timit khang sw bam bo. Ai chamdanv bammei tei hei ata sw kasi bammei tuang ram azuh nai bo. Aniu tingmei pum tuang ravsuai, sacrament laa katupmei, khatni Ravguangc latkaeng pa katupmei ruina aniu maibungc nchaulouna, khatni syan giat giatna, Kaipouc Ravguangc, zauzian thaymei Ravguangc, aniu panty khou guanglou nimei ta hei machunna nkhwan bam khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.